Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, Expedito Loro Dias Ximenes, hala'o diálogu komunitáriu ho komunidade Iliomar, ho tema investimentu ba asesu informasaun no dezenvolvimentu komunitáriu, ne'ebé hala'o iha suku Kainleu, postu administrativu Iliomar, munisípiu Lautém, sesta ne'e. Expedito Dias Ximenes afirma avansu teknolojia halo komunidade sira konsumu informasaun sai hanesan nesesidade loroloron, ne'ebé ema hotu hakarak asesu, liuliu sira ne'ebé uza teknolojia telefone Android. Tanba ne'e, nonu governu ne'ebé lideradu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão tau importánsia tebes hodi halo investimentu ba dezenvolvimentu setór komunikasaun sosiál, hodi fasilita asesu informasaun ba ema hotu. Dezenvolvimentu teknolojia oras ne'e daudaun, informasaun sai ona hanesan hahán loroloron nian ona. Tanba sá mak informasaun oras ne'e sai ona hanesan nesesidade bázika? Informasaun ne'e ba ita atu ita bele koñese di'ak liután mundu, hatene oinsá lala'ok iha mundu nian, no mós lala'ok iha ita-nia nasaun, liuliu iha ita-nia munisípiu. Avansu teknolojia oras ne'e halo ita ema ida-idak iha telefone iha ita-nia liman. I ita hotu hakarak hatene to'o iha ne'ebé ita-nia dezenvolvimentu, ita-nia nasaun, ita-nia rain nian. Ko'alia kona-ba investimentu, nonu governu konstitusionál, ho lideransa Komandante Kay Rala Xanana Gusmão nian, nia tau atensaun maka'as tebes ba iha oinsá atu bele dezenvolve iha área komunikasaun sosiál. Liuliu ba oinsá maka komunidade sira bele hetan informasaun husi médias konvensionais, hanesan RTTL, GMN, no mós jornál oioin ne'ebé iha, i no mós rádius, iha ita rádiu komunidade, iha rádiu estasaun nasionál nian, no mós iha rádiu komunidade, i mós iha dezenvolve daudaun, bolu dehan Sentru Informasaun Suku. 2026, iha orsamentu tuirmai, sei hadi'a fila fali, atu bele funsiona di'ak fali Sentru Informasaun Suku. Iha fatin hanesan, Administradór Postu Administrativu Iliomar elojia ho prezensa governu liuhusi SEKOMS, hodi ko'alia direta ho povu, liuliu liga ho dezenvolvimentu setór komunikasaun sosiál no informasaun teknolojia ne'ebé la'o daudaun. Atu hato'o dala ida tan ami-nia agradesimentu ne'ebé barak tebetebes, wa'in tebetebes, ba Sua Exelénsia ninia prezensa. Oportunidade ne'e atu hato'o de'it ba Sua Exelénsia ho ninia komitiva, katak iha ne'e asesu ba telekomunikasaun iha parte tasi susar tebetebes. Tanba ne'e husu ba Sua Exelénsia, karik fila bele hato'o mós ba emprezáriu telekomunikasaun sira, bele haree netik ba. Aleinde ne'e, Xefe Suku Kainleu, João Nadicito da Costa, agradese ba membru governu nia prezensa iha postu administrativu Iliomar, hodi hala'o diálogu nune'e rona direta preokupasaun povu nian, liuliu problema infraestrutura báziku ne'ebé populasaun enfrenta, liuliu estrada. Ohin mai iha, hakat mai iha ami-nia fatin ida-ne'e, haree ba kondisaun estrada ne'ebé maka grave tebetebes. Tanba ita-nia estrada ne'e, ita labele temi estrada, mas hanesan fali mota. Ida-ne'e maka ha'u hanoin, ha'u hato'o hela ba Exelénsia sira, karik bainhira to'o iha nasionál ne'ebá, bele hato'o ami-nia halerik ida-ne'e ba ita-nia governu ne'ebé maka haree ba asuntu sira-ne'e. Entretantu, hatán ba preokupasaun liga ho infraestrutura báziku, Diretór Jerál Abitasaun no Urbanizmu, Ministériu Obras Públikas, Domingos Sequeira, afirma, governu liuhusi Ministériu Obra Públika define ona reabilitasaun estrada kapitál munisípiu sira, no sei kontinua ba postu administrativu. Ne'ebé pakote ne'ebé mak mai iha estrada parte Lospalos nian, estrada urbana Lospalos Vila, iha fulan hirak liubá ita halo ona primeira pedra. Pelumenus ita iha ona ba ita-nia Lospalos Vila ita hahú ona. I prosesu ne'ebé mak ba ita hosi Lospalos Vila, Iliomar atu tun to'o iha Uatucarbau, prosesu nia design ita faze atu finaliza. Mudah-mudahan iha ezekusaun orsamentu OJE iha tinan ida-ne'e di'ak, Ministériu Obras Públikas bele halo ona proposta orsamentu ba tinan 2026. Aleinde ne'e, iha ámbitu diálogu ho komunidade Iliomar, Sekretáriu Estadu atualiza mós prosesu dezenvolvimentu infraestrutura komunikasaun sosiál nian, ne'ebé daudaun ne'e governu planu atu estabelese torre rádiu no televizaun Timor-Leste, RTTLP, ne'ebé sei instala iha foho Naunil, postu Iliomar, munisípiu Lautém. Entretantu, postu administrativu Iliomar ho luan 302,17 kilómetru kuadradu, kompostu husi suku neen, mak hanesan Ailelbere, Kaindeu, Fuat, Iliomar 1, Iliomar 2, no Trilolo, ho aldeia 25, ho totál populasaun 11.394, no totál uma-kain 2.338.